Nunarsuarmi politikerinik pissaaneqarnerpaat ilaat USA-p nunanut allanut ministeria Antony Blinken nunatsinnut ualimut tikippoq. Tikeraarnermini Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede aamma Pele Broberg ataatsimeeqatigai. Ataatsimoorlutillu tusagassiortunik katersortitsillutik. Secretary Blinken, it has been a pleasure to have you as a guest in my country, in Greenland. USA-p nunanut allanut ministeriata nunatsinni tikeraarnera pillugu sammingaatsiassallugu sisamanngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Aajunalu USA-p nunanut allanut ministeria Antony Blinken. Tassa timmisartorsuarmut ilaalluni Kangerlussuarmut ualimut nalunaaqutaq ataasinngulernerani tikittoq. Kalaallit Nunaanniinnermini Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, nunanut allanut naalakkersuisoq Pele Broberg aamma danskit nunanut allanut tunngasunut ministeriat Jeppe Kofod ataatsimeeqatigai. Tamannali sioqqullugu Naalakkersuisut siulittaasuanit Múte Bourup Egedemit niuffiorneqartoq ukunani assini takusinnaavarsi. Naalakkersuisut siulittaasuatami Blinken Kangerlussuup timmisartoqarfianut tikeriiginnartoq tikilluaqquaa. Blinkenip pisortatigoortumik akunnerit tallimat nunatsinniinnera pilersaarusioqqissaarneqarpoq. Issittumi sakkutooqarfimmi naalakkersuisunik ataatsimeeqateqarnerata Kangerlussuarmi qaqqamut Black Ridgemut angalaarpoq. Qulimiguulimmillu sermersuaq qulaallugu angalalluni takornariartinneqarluni. Kalaallit Nunaat, USA Danmarkilu ualimut nalunaaqutaq tallimat qaangilaaraa ataatsikkut tusagassiortunik katersortitsipput. Kalaallit Nunaata USA-llu suleqatigiinnerat annertusarneqassasoq nukittorsarneqassasorlu tusagassiortunik katersortitsinermi ilaatigut oqariartuutigineqarpoq. What was important, I think, about coming here today was to demonstrate that the way we see the relationship is as a partnership. Maannarninni attaveqatigiinnerput peqatigiinnerusoq takutissallugu pingaarnerpaavoq, piffissami nunarsuup ilarussuunnertaqaqisumik unammillernartoqaqisumillu pissuseqarfiugaluttuinnarfiani soqutigisaqaqatigiippugut naleqartitaqaqatigiillutalu. Nunat soqutigisaqaqatigisatta naleqartitaqaqatittalu iligineri peqatiginerilu erseqqissassallugu pingaaruteqarpoq. Taamaammalluuna Kalaallit Nunaannut attaveqatigiinnerput itinerusunngortinniaripput. That already reflected a mutual desire to deepen the US Greenland Denmark relationship. Taavalu maanna toqqaannartumik Kangerlussuarmut attaveqassaagut. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede siullermik nunarput USA-mit tikeraartoqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasunngoqqammerlutillu ilinnut tamanna qanoq isumaqarpa? Tassa annertoorujussuarmik isumaqarpunga nunatta Issittumi aammalu nunarsuarmi qitiusumi inissisimaneranut ilaatigut aamma uppernarsaataasoq. Naalakkersuisooqatigiinnullu aamma sulinissami, siunissami aningaasarsiornikkut inuiaqatigiittullu aamma ineriartornermut nunatsinni uagut naleqartitagut aamma aallaavigalugit imaqartumik suleqatigiilluarnissamut aamma alloriarfittut siullertut isigineqartariaqarlutik. Aap. Tassa Antony Blinken tikeraarnera naapeqatigivat. USA-p nunanut allanut ministeria naapinnerani suut pingaarnertut isumaqatigiissutigaasiuk? Tassa pingaarnertut oqaloqatigiinnerit aallartinneqarnera aammalu nunatta ukiuni kingullerni 80-ini Amerikallu akunnerminni ilisareqatigiillutik suleqatigiissimanerata suli alloriaqqiffiusumik ineriartornissaanut oqaloqatigiinnigut tunngavissiinissaanik siunertaqartillugu oqaloqatigiippugut. Aammalu sila pissusaata allanngoriartornerata aammalu Issittormiut ataqqineqarlutik ineriartornermi peqataanissaanik pingaartumillu uagut tungitsinninngaanniit nunatta aamma aningaasarsiornikkut, inooqatigiinnikkut aammalu takornariaqarnikkut ilinniartitaanikkut ilisimatusarnikkullu USA-mik suleqateqarnerulernermigut nunatta siuariartuutissaanut tunngavissaasinnaasut taakkua oqaloqatigiinnermi aallaavigivagut. Aammalu illuatungaani soqutigisat taakkuullutik Issittullu aamma eqqisseqatigiiffiusumik ineriartornissaanut USA-p nunattalu tamarmik pingaartitsinerminnik uanga aamma oqaloqatigiinnermi imminnut uppernarsaaqatigiinnerat aamma pivoq. Taannalu isumaqarpunga siunissamut uagutsinnut aamma annertoorujorujussuarmik isumaqartuusoq. Issittormiut uagut avaqqunneqarsinnaanngitsugut pingaartumillu Issittoq pineqartillugu Kalaallit Nunaat avaqqunneqarsinnaanngitsut aamma apuupparput. Taamaalilluta Issittumi nunarsuarmi aamma ineriartornissamik pissaanilissuit takusinnaasariaqarmassuk nuna Issittumi qitiusumik inissisimasoq avaqqullugu ineriartornermi sulinermik Issittumi ingerlatsisinnaagatik. Tassa Pituffimmi sullissinissamut isumaqatigiissut kalaallit qallunaalluunniit suliffeqarfiutaata isumagisarilissagaa USA-p nunattalu oktoberimi erseqqissarpaa. Kisianni USA-mi suliffeqarfik maanna suli sullissisuuvoq. Taanna Blinkenillu oqaloqatigiinnissinni eqqaasitsissutigaajuk? Pingaarnertut isumaqatigiissut taanna oktoberimi tunngavississimasarput. Ilaatigut Pituffimmi isumaqatigiissutissap nutaap aallaavigisaanik suliffeqarfiit nunatsinninngaanneersut tunngaviusumik taakkua neqeroornermi salliutinneqarnissaannut aallaavillit oqaloqatigiinnitsinni ilaatigut eqqaavagut taakkualu isumaqatigiissutit aallaaviussasut suli aamma tunngaviatigut isumaqatigiissutigalugu. Taassuma saniatigut isumaqatigiissutip aamma taassuma imarisai niueqatigiinnermut allatigullu aamma ineriartornissamut tunngaveqartut. Uagullu aamma naalakkersuisooqatigiit nunatta kisiannili pingaarnerpaarpaatut nunatsinni innuttaasut ineriartornissaannut siunissamut aammalu uagut aallaavigaluta imminullu akiginata naleqartitagullu ersarissarlugu sulinissamik aamma oqaloqatigiinnigut imaqarput. Isumaqarpunga Amerikkarmiut massakkut nunani allani naalakkersuisortaavat januaarimi ivertinneqarsimasoq nunallu tallimassaanut aatsaat tikitaqartoq uani uppernarsaasoq Amerikkarmiut nunatsinnik qanimut suleqateqarnissaminnik pingaartitsineranni. Aap. Pingaartitat silap pissusiatalu allanngoriartornerani akiuineq. Niuernikkut, ilinniartitaanikkullu ilaatigut suleqatigiinnerunissaq tamassi eqqaavarsi. Attaveqarnerunissarlu aamma tassani eqqaallugu. Tamanna qanoq nunatsinni malunniutissava? Tassa siullertut oqaatigisariaqarpoq oqaloqatigiinnerit ineriartornissamullu alloriarfissamut tunngavissat siusinnerusukkut tiguneqareersimasut alloriaqqiffiata tullia ullumikkut tiguarput. Ikaarsaarfissarilerparput massakkut oqaloqatigiissutitta aallaavigisaanik aamma isumaqatigiissutigigatsigu nunatta akunnerminni imaat sulinermikkut ineriartortitassaat tassaniilersut timitalersugassarilerpagut. Taassumalu aallaavigisaani aamma isumaqarpunga Issittup ineriartornerani aamma nunatta Amerikkarmiullu akunneranni oqaloqatigiinnerit ineriartorteqqinnissaannut massakkut matu annerusumik ikersinneqarpoq. Taamaalillutalu aamma uagut nunatsinni nunarsuarmioqataasutut aningaasarsiornikkut, inooqatigiinnikkut, naalakkersuinikkuinnaq naapittarnerit attaveqatigiilluarnerillu pinnginnissaa aamma siunertarigatsigu kulturikkut inuillu aamma akunneranni ilisimatusarnikkut ilinniartitaanikkullu aamma ineriartuutissagut alloriaqqiffigigut isumaqarpunga uani oqaloqatigiinneq. Aap. Tassa nunatta tikeraartoqarnera nunarsuarmiunut allanut sumik takutitsiviua? Isumaqarpunga oqarnittut maanga tikeraarnera tassa ivertinneqaqqammiinnavilluni maanga aqqusaarnera uppernarsaasoq nunatta Issittumik qitiusumik inissisimaneranik aamma nunarsuarmioqatitsinnut allanut oqariartornerusoq kalaallit inuiaat tassaasut Issittumik ineriartornermik sunniuteqarniaraanni avaqqunneqarsinnaanngitsut. Taannalu isumaqarpunga uagut nunatut atorluagassarigipput Issittumilu aamma naleqartitagut, inuiattut naleqartitagut, Issittullu qanoq ineriartornissaanut aamma nunarsuarmioqatitsinnut kisigata oqariartorsinnaanitsinni imminut upperisariaqarnitsinnik tunngaveqartumik aamma oqaloqatiginninnerit, nunanillu allanut suleqateqarnerit, nunarsuarmioqatittalu akornanni aamma nunatta annertuumik inissisimaneranik aamma uppernarsaasutut una atortariaqarparput. Suleqatigiinnerit inuiattut amerlasoorsuunngikkaluarlutik nunamut angisoorsuarmik isorartuumik Issittumillu qitiusumik inissisimanerput inuiattut uagut atorluarlugulu ineriartuutissaraarput. Torrak. Qujanaq Múte Bourup Egede, tamaani toqqaannartumik peqataasinnaagavit. Qujanaq ilissilu. USA-p nunanut allanut tunngasunut ministeriata Kangerlussuarmiinnerani politiit sillimaniarnermut isumaginnittuupput. Oqartussaaffiit assigiinngitsut suleqatiginerisigut sillimaniarneq isumagineqarluni. USA-p nunanut allanut tunngasunut ministeria Antony Blinken ullumi Kangerlussuarmut minneraniit aallarnissaata tungaanut politiit sillimaniarnermik isumaginnittuupput. Sillimaniarneq pingaartinneqarmat sillimaniarnermik immikkut ilinniarsimasunik Danmarkimiit Kangerlussuarmut suliartortoqartoq Kalaallit Nunaanni Politiini ataqatigiissaarisup oqaatigaa. Uden jeg kan og vil nævne, hvor mange vi bruger, men det er jo Politiit qanoq amerlatigisut atorneqarneri oqaatigisinnaanagulu oqaatigerusunngikkaluarlugu politiit pisumi nalilersukkatsinnit pisariaqartinneqartut aallaavigalugit atorpagut. Tikeraartoqarnerata nalaani soorunami sillimaniarneq qaffasissoq qulakkeerniarparput, kiisalu nunaqartut tikeraallu politiit najunnerannit akornusersorneqannginnissaat qulakkeertussaavarput. Tikeraartoqarnerani pisut eqqissisimasumik ingerlaniartussaapput. Oqareernittuut sillimaniarneq annertooq aallaavigalugu sulivugut, ataatsimiinnermi peqataasut tamatumani eqqarsaatigaagut, tamatumalu qulakkeerniarlugu sulisut pisariaqartinneqartut atorneqarput. Til at sikre det. Sillimaniarnermut tunngatillugu politiit kisimik suliaqanngillat. Tassami Amerikamiunik tikeraartoqarnermi coronavirusip nunatsinni tuniluutilinnginnissaa anguniarlugu aamma sillimasoqarpoq. Amerikamiut Kangerlussuarmut tikittut tamarmik coronavirusimut akiuussutissamik kapitereersimasut nunatsinni nakorsaanerup ilisimatitsissutigaa. Islandimilu ataatsimiinnermi peqataasimasut nunatsinnukartussat tamarmik coronavirusimik tunillatsissimanersut misissortereersut aamma nakorsaanerup ilisimatitsissutigaa. Blinkenip Kangerlussualiarneranut atatillugu Reykjavikimi Issittumi Siunnersuisoqatigiit ataatsimiinnerannit corona pillugu malittarisassat maani aamma malinneqarput. Antony Blinkenip nunatsinnut tikeraarneranut atatillugu nunatsinneersut ikittuinnaat peqataassapput. Kalaallit politikerit atorfilittallu amerlanngitsut nunatsinniiginnartussat tassani pineqarput. Taakku tikeraartoqarnerani tunillatsissimasinnaammata nunanit allanit coronavirusimik tuniluuffiusumiit tikittutuulli maleruagassat atuuttut malillugit tikeraartitsineq qaangiutereeriarpat angerlarsimaffimminni mattussimassapput. Amerikamiut allatuulli maleruagassanik malinninnginnerat pillugu nunatta nakorsaanerata ima nassuiarpaa. Ataatsimoorlutik allanullu akulerunnatik ungalusimaarput. Ataatsimiinnerup kingorna nammineq timmisartuminnik Kangerlussuaq qimassavaat, taamaattumillu angalasunut allanut ulorianartorsiortitsissanngillat. Kangerlussuarmut maanna attaveqaqqissaagut. Inuussutissarsiornermut, niuernermut, nunanut allanut silallu pissusaata allanngoriartornerani naalakkersuisoq Pele Broberg attaveqarfigaarput. Pele Broberg, USA-p nunanut allanut ministeriata oqaloqatiginerani illit naalakkersuisuuffigisannut tunngatillugu sunik anngussiffigaajuk? Tassa arlaqarput, soorlu naluneqanngitsoq Danmarkimi naapillatsiarpagut, taavalu aamma Islandimi Issittumi Siunnersuisoqatigiinni aamma tassani naapilaarpugut, taavalu ullumikkut maani Kangerlussuarmi. Pingaarnertut apuussassaasut tassaasut suleqatigiiffissarsiorfigut, ulluinnarsiutit kalaallit nunatsinni najugaqartut atorsinnaasaat tigussaasut qanoq timitalersorsinnaanerigut. Qularutigissaannginnami aamma una pingaartorujussuutiginnera. Qiviaraanni atorfilittat assigiinngitsorpassuit nunani illuiinni tassani suleqatigiittarsimapput, kisianni naqissuserneqartarpoq imatut pingaartumik tikinneqartilluta takutinniarlugu aap ingerlaqqinnialerpugut, taamaammat niuerutissat akikinnerusut atuisunut imaluunniit nioqqutissat nunatta avataani niuerutissat pitsaanerusumik inissiffiginissaat tamakku qulakkeernissaat oqaluuseriaagut. Kisianni minnerunngitsumik aamma oqartussaavik tamakkiisumik tigumminikuusarput ukiorpassuarni napparsimmaveqarfik pillugu coronamut akiuussutinik pissarsisinnaanissatsinnik aamma apeqquteqarnikuuvugut, qulakkeerniarlugu takornarialerineq aamma aallartiseqqipallannissaa. Tassa siuliani oqaatigereerpat USA-p aamma Danmarkip nunallu allat paasissagaat Kalaallit Nunaat Kalaallit Nunaajusoq, Danmarkiunngitsoq, Savalimmiunngitsoq. Tamanna qanoq tiguneqarpa? Tigulluarneqartorujorujuuvoq. Una nuannarineqarpaluppoq, kinaassuserput tanngassimaarutigalugu nunarsuarmioqataalluta oqaloqataanerput tigulluarneqartorujuuvoq. Tassami una pineqarpoq, takorusukkamikku uagut kinaassuseqarluta suleqatigerusukkigut, angaasussiatut inissisimanata, kisianni nammineq piumasarisatsinnik assapput isaakkipput suleqatiginiarluta. Tassa suleqatigiinnerunissaq eqqartorneqarpoq. Nunatsinnut tamanna qanoq kinguneqassava? Tassa arlalitsigut taaneqarnikuuvoq siornatigut uagut suliffeqarfiit pinngitsaalisinnaanngilagut akikinnerusunik nioqqutissanik pissarsinissaannut. Aamma uagut suliffeqarfiit peqqusinnaanngilagut niuerfiit allat ujartoqqullugit. Kisianni uagut aqqutissiuisinnaavugut ajornannginnerusumik niuernermut aqqutissiuinissamut, soorlu angallannerit qiviaraanni USA-mi ullumikkut bestilliisinnaanngilatit amerlanertigut, Kalaallit Nunaanni najugaqaruit akerlianillu USA-mut tunisisinnaanak aalisakkanik arlaannilluunniit Danmark aqqusaaqqaarnagu. Taamaammat tamakku aporfissat piiarneqarnissaat naatsorsuutigaara piffimmi tulliuttumi timitalersuilerutta inatsisitigut taavalu aamma niueqatigiinnut isumaqatigiissutitigut. Pele Broberg, qujanaq peqataasinnaagavit. Karrat Kangerluanni qaqqap nakkaasinnaanera aarlerisaarutigineqarmat ajornarpaamik pisoqarpat inuit 176 angerlarsimaffiisa eqqugaanissaat ilimasaarutaavoq. Uummannap eqqaanilu inuit qulit amerlanerit Niaqornaninngaanneerlutillu Qaarsuninngaanneersut maannakkut nuukkusuttut Avannaata Kommuniani pisortaaneq oqarpoq. Nuunnissamik kisaateqartut tamarmik Uummannami inissikkallarneqartarnissaa pilersaarutaavoq. Kommunip inissiaataani Uummannami inissarsiortut 50-it missaanniipput. Inissigiallarnermili namminersortut inaataat aamma periarfissaapput. Nuukkusuttut sumut nuukkusullutik kissaataat kommunip ilisimavai oqaatigerusunnagilli. Nuuffissatummik kissaatigineqartut inissaqarnersut suli ilisimaneqanngimmat qanorlu sivisutigisumik Uummannami inissikkallaqqassanersut aamma kommunip naluaa. Pinngitsuuisinnaajunnaarsimanermut katsorsaaviup Allarfiup 2016-imi ammarneraniilli imigassamik, ikiaroornartumik hashimik aningaasanoornermilluunniit atornerluisut katsorsartinniartut amerliartuinnavissimapput. Allarfik imigassamik, ikiaroornartumik hashimik aningaasanoornermilluunniit ajornartorsiuteqartunut katsorsaaviuvoq. Allarfiup 2016-imi ammarneraniit katsorsartittut marloriaataanik amerlanerupput, taakkulu amerliartuinnavipput. Allarfiup ukiumoortumik nalunaarusiata takutippaa katsorsartinnermik aallartitsisunit 725-nit 667 katsorsartinnerminnik naammassinnissimasut, tassalu imaappoq katsorsartillutik aallartittut 92 procentiisa katsorsartinnertik naammassisimavaat. 2019-imiit 2020-mut katsorsartittut amerlassusaat 33-nik amerleriarput. Islandip Issittumi Siunnersuisoqatigiinni siulittaasuuffini Ruslandimut ullumi atsioqatigiinnikkut tunniuppaa. Issittumi Siunnersuisoqatigiit ukiut marlukkaarlugit ataatsimiittarput. Islandimilu ullumi ataatsimiinnertik naammassigamikku ilaasortat arfineq-pingasuullutik nalunaarut atsiorpaat. Issittumi Siunnersuisoqatigiit pisortatigoortumik ataatsimiinnerat aallartilermat Amerikamiut nunanut allanut tunngasunut ministeria Antony Blinken peqataajartorpoq. Nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisoq Pele Broberg aamma peqataavoq. Islandip Issittumi Siunnersuisoqatigiinni siulittaasuuffini Ruslandimut tunniummagu Kalaallit Nunaanni inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffiani, tassa ICC Greenlandimi, siulittaasoq Hjalmar Dahl peqataavoq. Issittumi Siunnersuisoqatigiit Islandip siulittaaffigisaa ullumikkut tassa naammassivoq, taava nalunaarummik atsioqatigiittoqarpoq. Issittumi Siunnersuisoqatigiit naalagaaffiit arfineq-pingasuusut nunanut allanut naalakkersuisuisa atsiorpaat. Nunanut allanut naalakkersuisoq Pele Broberg oqalugiartut ilagaat. Oqalugiarnermini nunatta avatangiisinut tunngasut nunallu inoqqaavini suleqateqarnissamut tunngasut nukittorsarneqarnissaat nunanut allanut naalakkersuisup apuuppai. Taamaattumik nunatta aamma oqariartuuteqarnera apuunneqarpoq, taanna aamma iluarisimaarnerpoq. Issittumi Siunnersuisoqatigiit naalagaaffinnit arfineq-pingasunit ilaasortaaffigineqarpoq. Danmarki ilaasortaammat nunatsinniit ataatsimiinnermi peqataasoqartarpoq. Kalaallit Nunaanni inuit Issittormiut Siunnersuisoqatigiiffianni siulittaasup nunatta taaseqataasalernissaa kissaatigigatsigit ippassaq ataatsimiinnermi oqaatigaa. Siunissami arlaatigut soorlu taaseqataasinnaanermut tunngasortaa aamma ilanngullugu ineriartortinneqarsinnaanera taanna aamma pisariaqavissutsit isumaqarfigigakku oqaatigivara. Isumaqarpunga isumalummik peqataassagutta taava aamma taaseqataasariaqarpugut. Thank you all for your patience and cooperation. Thank you. Issittumi Siunnersuisoqatigiit ukiut marlukkaarlugit tassa ataatsimiittarpoq. Ataatsimiinnermi siulittaasuuffik ilaasortat ilaannut tunniunneqartarpoq. Ullumi ataatsimiinnermi nalunaarummi immikkoortut 62-it atsioqatigiissutigineqarput. Ruslandi Issittumi Siunnersuisoqatigiinni 2023 tungaanut siulittaasuussaaq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, unnussiorluarisi.